Tajau Bujang Buyu Antu kitai betemu baru ba renggat ti iya kesemilan. Udah kita ninga renggat kelapan kemari wai. Emm terima kasih ngagai semua kita. Iya kenang semempai rindu ninga ke cerita tu ari renggat ke satu nyentuk renggat ke semilan tu. Au. Nyadi betemu baru kitai ba ruai channel Panggau Libau TV baka selama kitai duduk betunga. Berandau becherita meh kitai tu endang bisi sigi baka iya wai. Au orang kelia baka nya pama udah makai malam duduk deruai nadai meh nya nama nama deh tang seraya ke nganti ke mata deka tinduk. Betunga berandau chukup jam baru kitai tinduk. Ke nya gaya enggau kitai tu deh wai bela ti udah makai malam bela betunga ba ruai kitai ditu. Ingat kita jam iya. Pama pukul lapan sigi pansut tuan raja nusi kitai cherita au ada enda kekiting mai mai kopi segelas nya iya tadi. Aku nampung baru tajau bujang boyok antu renggat ke semilan. Senentang indai lika ke mati ke batuk kemari dia iya wai au. Meda nya bekenya tadi ruai bala penalu bekatung ke niang indai lika kenyau mati ba ruai sida indai jamuk dia. Nyau seretai mati menya tadi ke diwai semuti kena sama jam tang sama malam ti sebaka. Datai ba ruai sida niang indai lika ruai pan lalu disapat ngena pua kumbu. Meri niang indai lika mandi sekeda beradu kebaya iya ke deka dibai pansut ke ruai. Sambil ke gawa menya tadi ke duai sambil ke nyenggau sabak sabak menya dia ke duai ati sida majak kesal laban enda nemu sapa agi deka mati udah nya. Nyadi takut deh sida iya laban pengudah ninga jaku nya lema nya. Nyadi timai nyau ga iya mantu sida ke indu indu nulung ngintu bangkai nya ngindai lika. Apai Lika enggau Lika semina duduk sereta nyabak ba bilik besai lalu pansut keruai baka ke enda pechaya enda arap nama utai ke nyadi. Benung deh indai Lamit tu ka nutup pintu ujung bilik sida nya indai Lika ba dapur dia laban iya ke kepenudi tama ke bilik kia pengudah meri niang indai Lika tu mandi ba tanju nyin tempuan din ujung bilik din. Benung ka namit pintu. Indai Lamit tu tadi ko jerita. Dia enda mukai-mukai. Terega-rega. Bediri tetegi niang remang ba tanju ujung bilik nya dipeda Indai Lamit. Betul bendar baka alai sida ke meri niang indai Lika mandi nya tadi. Antu! Parai kitai empa antu! Pia ku indai Lamit wai nadai mih penyadi tadi iya meh indai Lamit ke di wai enda nyadi namit pintu ujung bilik nya. Iya pan lalu nyau belawa lalu pansut keruai kin tadi ke di wai ninga iya nyebut antu lalu ngelari kediri. Bala sida ke indu-indu pan ke alu nyau ga bekesebar ngangkat alu ngelari kediri empu ngidup ke seput diri empu. Kitai ga nemu bala indu kai nya tau ninga utai engkeretik mimit. Ninga indai Lamit nyebut antu, antu meh mega alu angkat alu bekesebar ngangkat kediri ninggal ke bangkai indai lika ba dia. Nya meh ko jerita ke di wai. Begau sida iya ba ruai din madah ke bisi meda antu niang remang ba ujung bilik. Laban lebuh maya indai Lamit ke ngelari kediri nya tadi dia pintu ujung bilik tak alu baka ke dijuk ke orang ari luar nyin nya. Ngujung ke pintu ujung bilik nya. Nyau tetukang ambis. Nya alai sida alu sama bela ulih meda niang remang tak degi-degi. Sambil tuchum merening sida ke benung duduk nunga bangkai niang indai Lika ba tengah bilik dapur nya dia. Orang ke nyaga bangkai niang indai Jamuk nyau ga enggau ngesah utai ke dikemegau ke sida nya. Apu. Tinggal kediri meh bangkai niang indai Lika nya tadi ba tengah bilik dapur nya dia nadai dijaga kita. Pia ku laki iya wai apai Lika. Nyu tepelut leka mata apai Lika ke diwai meda sida bekesebar mansut kediri ari dalam bilik nyin. Au iya ke duduk ti lalu angkat bediri lebuh meda sida ke indu indu nya pansut ke ruai ngelari kediri sambil ira rauh madah ke bisi antu niang remang. Bisi keda nya keduai nyu ngali kediri. Bisi keda nya nyu beberap pangan diri bai kelalu takut nyu enggau sabak-sabak meh kedua nya tadi. Au nyadi tudah ti mai baru nanggung baya engkah keruai. Baru ka tama ke bilik ti mai tu. Meda indai lamit jemah amat nyu bigam-bigam ari bilik besai ari bilik dapur nya belanda belawa ke bilik besai lalu rembus ngagai reti nama nya ngagai ruai kin iya perlu satup enggau timai duai perlu lenta lenta lentang ba ruai nya kedi wai bukai nya mit mit indai lamit ne kita nemu indai lamit ne kedi umbas iya emm ni kita ke laki uji sukat sepemerap kita masa nya indai lamit nya iya ga besai indai lamit nya ko jerita ke bukai nya mit orang. Nya munyi nyawa rejat kaki munyi ke runtuh bilik nya laban iya. Nadai metudah ti mai laban ke indu dara laban ke mit tadi enda ngentu mit endar au tinggang indai lamit nadai peda tudah ti mai nyulih orang ngangkat seduai tadi au indai lamit nyu merap ti mai nyenggau sabak sabak madah ke indai di nyadi antu bang indai di nyadi antu ku iya. Meda pia tadi dia sida ke laki laki pan lalu bebai. Ngabas ke bilik dapur kin laban deka nentu nama utai ko sida ke indu indu nya betul tau ke enda. Sida iya madah bisi meda antu niang remang. Apai Lika subat enggau apai Ambau alu nyau tama ke bilik kin nyadi bala agi beranti ba ruai dia. Enggai nyadi tinggal ke bangkai niang indai Lika ke baru tembu diberi mandi kediri ba dapur din. Apai Lika lalu nyengkau nyabur iya kena iya bejaga-jaga nangi ke bisi utai deka ngemedis ke sida sebuat. Bejalai belubah-lubah betunda udi sida sebuat bebai ke lampu kelita temaga tinggi nya. Sumbu beri mau. Ngicha ke terang agi utai nyedia dipeda. Datai sida sebuat ba bilik dapur nya dia. Dia sida tak nadai meda bangkai niang indai lika nya dia agi. Nya. Kini ga bangkai niang indai lika ke diwai. Tadi. Sebedau sida indu ngelarika diri, bangkai nya endang sigi udah garing-garing. Tembu diberi mandi ba bilik dapur dia. Tang diatu, pengudah orang begau ke antu remang, bangkai nya nadai ba dia agi. Bendar sida sebuat ngining-ngining nguji beratika dini bangkai niang indai Lika. Tetap mega nadai dipeda nadai ditemu sida iya. Apu, tan naka-naka meh ti bangkai niang bini di udah ditaban ka antu niang remang ke dipeda sida ke indu tadi unggal. Pia ku apai amau ai nelai unggal apai iya lika. Nyadi apai lika tu tadi dulu aaa apai amau tetengah subat dudi. Apai Lika nyu temati kutu enda nemu nama utai ka disebut agi meda bangkai niang bini iya nyu nadai ba dia. Semina tinggal kain ke dikena sida ke indu-indu ngendas tubuh iya aja tinggal ba tikai nya dia ke meruan agi basah. Dia enda mukai-mukai. Apai Lika lalu nunjukka sida sebuat madahka pintu ujung bilik nyau tetukang tebuka besai. Dia sida ke bediri ba tengah bilik dapur enti pan alu ngasaika puput ribut tengah malam tak chelap amai tama ari pintu ujung bilik. Asai penyelap nyu rembus ari si nyentuk ke tulang kin diasai ke sida apai lika asai ke sida apai ambau. Ka agi bela bekedegi ba bilik dapur nya dia. Nadai nemu nama utai ka gaga laban bangkai nya nadai dia agi. Nya utai ke mai sida temati kutu alit amai ati. Dia sida nyu bela nyerenggat bulu pegu jari. Puput ribut malam nya chukup nyelai. Bisi nyium tak bau but bau bangkai ni unggal. Pia ko Pia Ambau nelai enda ingar nanya subat. Mata nya gigining ke deh wai. Aku tu sigi ari tadi nyium bau but bau bangkai. Nya mah aku tu dipeda kita enda memunyi ari tadi. Laban aku nya ulih ngasai ke lain amai utai tu. Ko subat nyaut. Betelai enggau pia mau. Unggal, bisi nyium bau but bau bangkai deh unggal. Ti dibai puput ribut ari ujung bilik kita nyin. Pia ko pia mau. Nyukir belakang apai Lika. Nelai apai Lika ke bediri ba mua iya dia. Uhh. Sama idung tu tu unggal. Aku siku dah ari tadi nyium bau nya. Tang meh ngai ngelara. Pia ko apai Lika. Ati ke takut sereta kesal nama ngira duai sida iya dia. Dalam runding sida iya sigi antu bemagang meh utai nya dia. Ditambah ke agi bangkai niang indai lika tak nadai ba dia agi enda nemu kini penunga bangkai nya. Ui jo parai dayah ne wai. Kah da enda udah kena taban kantu niang remang kini bangkai diunggal. Tang nadai kitai meda ba sebelah bilik tu. Ku apai ambau ai agi nelai apai lika ari belakang iya. Apai ambau tu ke di takut ke batang bendar iya. Dua kali lima ku indai lamit tadi apai ambau nya. Eh nadai antu nya bangat naban ke bangkai kitai mensia. Amih jauh naban sebelah nya aja. Nya alai ba runding aku. Manah kitai tiga nurun ke ujung bilik gin. Nyangka bangkai niang nya tak ba dia bisi sebelah nya. Pia ko apai lika weh bejaku enggau seduai. Nya meh apai ambau enggau subat ke diwai. Nyu sama bela perening ke mua pangan diri lalu melut leka mata apai ambau ke diwai. Apai ambau tu lebuh sigi takut ke antu. Au nyu sama nelan liur. Ninga teka dibai apai lika nurun ke ujung bilik kin ngiga bangkai niang bini iya parai kitai sapa kitai berani nurun tanah kin antu orang ke mati nya jamuk mati nya lika mati nya dia nurun kin agi udah ga orang begau ke antu nya utai ke dirunding apai ambau tadi ke diwai. Nesal amai aku tu enggau seduai di enti nemu utai ke baka tu nyuka dibai nurun tanah kin ngiga bangkai. Manah ku nganti beruai din tadi. Tu parai kitai tiga tu legi dibai antu gila apai lika unggal nya. Ku apai ambau ai. Nguyang ke belakang nelai tudah subat. Apai ambau tu ku cherita naka muyan-muyan. Au mayau bejalai ba sadau pan dikumbai antu meh pama udah tinduk tengah malam. Tang mai iya nyau ka enggau apai lika tama ke bilik tadi. Enggai ke dipeda orang berupai takut. Nya iya lalu nyau entudi apai lika tadi dikumbai iya mayuh meh orang entudi seduai nemu nya ka subat siku aja. Au. Nya ke keti menya mai takut endar. Nyadi subat nadai memunyi ka debai pelika ke tanah kin. Tak barang ku iya meh ku iya. Sama bela pepeli leka mata. Tak baru ka nyingkang apai lika tu bejalai nuju ngagai pintu ujung bilik. Sida mai apai ambau enggau subat nurun ke tanah kin ngiga bangkai niang bini iya. Dia enda mukai-mukai. Sida tiga ba bilik dapur tadi tak sama bisi ninga munyi ai baka ke ditanjah belubah lubah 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 ba tanju ujung bilik sida apai lika nya dia. Didinga sida iya munyi ai nya labuh ke baruh tanah ke ninggar. Ba gelegar ujung bilik sida apai lika nya sigi bisi tanju ke seruran diisi ke ai kena mandi tauka bebasu apan nama semua nya tadi tajau. Sei pemerap tajau nya. Nya kena sigi diberi ai belama laban kena mandi, kena bebasu penama semua. Nyadi ba dalam. tajau ba ujung bilik nya sigi bisi ai. Nyadi ai nya tadi udah ambis laban ke udah dikena sida indu-indu meri niang indai lika tu mandi. Dinga enda lama munyi orang ngauk ai manjah ai baru ba ujung bilik dia. Dinga baru ngauk ai baru nanjah baru ba ujung bilik ke dia baka nya belama-lama lama. Mai munyi nya terang amai didinga sida tiga. Laban ke pintu ujung bilik ke meruan tetukang telenga nya tadi. Ari nya munyi nya terang amai. Aaa meda pia alu belubah-lubah meh sida iya tiga. Bejalai betunji enggai engar. Sambil ngulurka lampu temaga tinggi nya tadi. Nguji deka meda nama utai ke memunyi nya. Lalu sapa ke nyau munyi ke mandi munyi ngayahka ai nya dia. Nyau pemua-mua sida tiga ke betunjik pejalai nya tadi tu ai. Dia sida tiga. Lalu nenggau ke tunga gelegar ujung tanju nya kia nuju ngagai tunga ke meruan endur ai ke memunyi nya tadi. Lebuh dapai lika, apai ambau enggau subat tu udah betul bendar datai ba mua pintu ujung bilik nya dia. Lebuh Apai Lika, Apai Ambau enggau Subat tu udah betul bendar datai ba mua pintu ujung bilik nya dia. Dia sida tak meda niang indai Lika. Tak udah garing-garing ba tanju nya dia dipeda sida iya tiga. Perati ke sida iya amai-amai. Baka ke bisi orang indu siku meri niang indai Lika tu mandi. Nyadi gaya indu nya melakang ke sida iya bekena kain chelum. Kau iya ai ba dalam tajau lalu ditanjah iya ngagai tubuh indai Lika. Kau iya baru tanjah iya ari mua dada kaki indai Lika bekenya belama lama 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 ke deh wai. Tudah bangkai endai lika nyu baka bejur meh dia nadai nemu diri gaga utai baka nya kadi wai. Dia apai ambau alu nyikul jari subat. Subat palu merening apai ambau. Apai ambau nyu sigi udah lama iya bepampul ke idung enggau mulut kadi wai laban utai nya dia nyu bau but bau bangkai. Subat ngai kiruh ke apai ambau ke buyan nya. Patut bangkai niang indai Lika ke nadai ba bilik dapur nya dia tadi. Nemu nya udah dibai indu antu nya ngagai tanju kin alu meri bangkai nya mandi. Wii cha parai enti enti kitai meda utai baka nya it. Aku kai bebula aku ti meda tai ke nya uhh alu nyau ngelari kediri. Kada ne sebaka ke menduai apai amau sebaka buyan. Benung da apai lika tak deka mansang alu deka mantap indu ke meri niang bini nya mandi ne tadi ngena nyabur iya. Tak baru re ramang iya ngedar ke nyabur nyelinting pegu indu antu nya dia enda mukai mukai. Tak alu nguing ke mua ngagai sida iya tiga. Indu ke meri niang bini iya mandi betanju nya tadi. Tak alu tejanggal tudah apai lika tu tadi deka mantap pegu indu antu nya laban ke nyau tekenyit. Meda nya. Nyata nyengenda tak niang ngeremang ke udah mati beberapa hari tu ke udah bini tuai rumah Entalang. Benung dugau-dugau meri niang indai lika tu mandi ke diwai. Parai kitai gaga utai ba tundi antu ba kenyait. Mua iya jai penapat. Mata semuti kena pansut ari kerubung pala. Dilah nyu nyelur datai ke dada. Mulut nyu ngayan ke taring dua iti ari atas kira bisi bulih jengkal panjai. Mua iya nyau penuh enggau ulat ke diwai. Nya mutai ke bubut nya tadi parai kitai sereta nya mega apai ambau pan lalu nyau ngelari kediri ninga ku munyi rejat kaki iya ke belanda ari ujung bilik nyin nyentuk ke ruai ke iya wai nyu munyi ke deka runtuh bilik sida apai lika nya. Iya ke belawa tadi ukai semina belawa aja tang mih nyu enggau sabak sabak nyu enggau rauh rauh nyawa iya madah ka antu makai bangkai ku iya ke diwai au sereta iya datai ba ruai dia iya perlu ngali kediri telentang laka laka ba ruai nya dia. Baru nemu diri empu idup udah datai ba ruai dia. Orang pan lalu begau ga ke apai ambau. Nya ulih orang ngidup ke iya nya tadi nyemekaka luput sengah-sengah madah ke bisi antu. Nyadi apai Lika iya endang sigi udah mutus ati. Baik ke nya mati tauka idup tetap ngambi bangkai bini iya ari indu antu nya. Tak alu disangkai ke apai lika sekali nyabur iya ke agi pegai reramang ba jari kanan tadi ba pala niang remang. Peda alu belah dua pala niang remang ke nyadi antu tadi wai. Kitai ga nemu kai nya main ka penajam nyabur nya ga wai. Peda antu niang remang pan alu labuh ke baruh kin. Dinga meredup aja munyi utai terengkah baru rumah kin. Apai Lika enggau Subat pan lalu beguai-guai nanggung bangkai niang Lika mai tama ke bilik kin lalu nutup ngunchi pintu ujung bilik nya. Darah ke lekat ba nyabur apai Lika enda ingat dituchi dulu laban ke berumban naban ke bangkai. Lalu neritik darah tadi. Dibai ari ujung bilik sereta tama ke dapur kia. Nyadi diatu kitai ngelengka ka sida ke ba rumah din. Kitai nyau ngenang talang ke tinduk jenak ba dalam perau nya dia. Ingat kita entalang wai. Oh unggal, umbas nya tinduk. Dani unggal. Aram enggau kami. Pia ku munyi nyawa orang ngangau ke entalang. Dia entalang pan alu sugau angkat dani. Sekali iya tang meda hari udah tawas. Dia entalang meda mayuh amai perau nyu bela sarat penuh orang kena dikelala iya indu enggau lelaki. Bisi nya betebah ke tawak ngekerumung bebendai. Nyadi dipeda entalang bisi siti perau tu. Uma sai pemesai tang kusung nadai ditepan orang peda enta alai mina siku apai tuai orang aja ke bekayuh mai perau nya. Aram unggal enggau kami ngabang ngambi temuai ngagai rumah orang tunga kulu kin. Mayuh amai sida nyudah bela nganti nyu rami bala sida ke udah dulu din tadi nganti penatai kitai. Seraya ke mansa nuan tu mai nuan sekali ngai ninggal ke nuan. Pia ku siku lelaki bediri regah-regah ba mua perau nya dia. Ngerak lalu mai entalang. Gaya mua lelaki nya asai ke ngelala asai gena ga entalang. Asai ke pechaya asai ke enda arap ga iya. Ti enda salah-salah peda mata iya. Amat ta baka mua Niang Ligau ke udah mati dibunuh iya lebuh maya sida ngayau ke menua kiya suba, lelaki nya dipeda iya. Tang enda patut Niang Ligau, Niang Ligau udah mati, ku ati iya. Bah, aram meh unggal. Aku entudi kita ari belakang. Pia ku Entalang. Angkat lalu muka tali perau iya, lalu nyau ga bekayuh nitihka perau orang bala mayuh nyendia tadi. Munyi tabuh lembau ninga orang begendang ke di wai. Bisi ngajat bepencha bekuntau menya tadi wai ba luan perau nya dia. Perati ke entalang munyi ketawa gaga anang nanya. Tak rami richah laban ke perau chukup iya mayuh sereta mensia pan mayuh. Baka ke begawai deka ngambi temuai. Nyadi mansa dentalang tu tadi iya perlu nyapa. Umbas sikat nusi ke nya renggat ke semilan pegila dinusi baru nusi ke bala peninga. Kini tunga pejalai aaa kami tu. Anang guai madah ke sedia ketu ku neka tu dulu. Pia ku entalang au madah ngagi. Bujang Pegari ku diwai. Aaa nama deh ngai nyadi terus ke agi meh renggat ke semilan naka nya aja laban padah ke entalang ngetu naka tu. Nyadi renggat ke semilan aku ngelengka ngan naka tu. Kitai ninga renggat ke sepuluh ulih kita merambu ai ulih kita te nya uji teka teka au. Kini ke sida itu nemuai satu. Sapa ga temuai ka dambi sida iya nya deh nya. Aku ngelengka ke naka tu terima kasih kita udah mening sampai ambis ooh nandu ba pulai berapa kupi aku nya lalu beda sirut keri tadi nya uhh keterubah tadi berasap abih nusi cerita nyu nadai agi asap nyu chelap kupi uhh munyi ko primely kopi semalam lah. Aku ngelengka naka tu nyaja ra aku terima kasih semua dah support siga semak selalu terima kasih semua selamat malam bye bye.